Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстон эфиры. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Послевоенный синдром, зӕгъгӕ, ӕрмӕгыл Хуссар Ирыстоны сарӕзтой тымбыл стъолы ӕмбырд. Архайдтой дзы ӕхсӕнадон архайджытӕ, психологтӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мадзалы сӕйраг нысан 11 азы размӕ Хуссар Ирыстоны цы цаутӕ рцыд, уыдон цӕрджыты психологон уавӕрыл цавӕр фӕд ныууагътой, уый сбӕрӕг кӕнын. Ӕмбырды хатдзӕгтӕ базоныны тыххӕй мах спайда кодтам паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы ист кадртӕй. Бакӕсӕм ма йӕм. Хуссар Ирыстоны цӕрджытыл хӕстон цаутӕ стыр фӕд ныууагътой. Ӕппыныдзух сӕ сывӕллӕтты цардыл тасдзинад, хиуӕтты фесафын, уыцы тыхстдзинӕдтӕ тынг фӕбӕрӕг сты адӕмы психологон уавӕрыл. У человека, тут подтвердят уже практикующие наши психологи, да, профессиональные, что паническая атака, люди стесняются. Ребятам по, под 40 лет это те, кто вот 10 лет назад были, там 30-летние, 25-летние, 40, 42 года. Многие стесняются прийти к психологу и сказать, что вот так. Им кажется, что это стыдно. Генетикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ирон адӕмы психологи фидар у. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у психолог Габолаты Индирӕ. Фӕлӕ ӕнӕмӕнг ахӕм ӕвзӕр уавӕртӕ сӕ фӕд ныууагътой. Есть эмоциональный страх, которым сейчас, к большому сожалению, страдают наши, наша молодежь. Я уже не говорю о взрослом, а молодежь. Называются они панические атаки. И это эмоциональный страх. Им сейчас ничего не угрожает. Но вот эти испытанные страхи, травма психологическая, она работает. И, к сожалению, она повторяется. Депресситӕ, тӕрстытӕ, ахӕм симптомтимӕ арӕх ӕрбацӕуынц ӕххуысагур дохтыртӕм. Фылдӕр хатт низтӕ рабӕрӕг вӕййынц, хӕсты фӕстӕ цы фӕсивӕд хъомыл кодта, уыдонмӕ. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ республикӕйы цӕрджытӕ ацӕуынц диспансеризаци. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй 2008 азы цауты фӕстӕ сарӕх сты зӕрдӕ ӕмӕ дадзинтимӕ баст низтӕ. Адӕммӕ арӕхдӕр фӕзыны сӕкӕрниз. Сывӕллӕттӕ ййафынц растдзурынадимӕ баст къуылымпыдзинӕдтӕ. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады минӕвар Сиукъаты Нинӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй профилон министрад ацы хъуыддаг аиуварс кӕныныл бӕстонӕй архайы. Уый тыххӕй республикӕйы фӕзындзӕн психологон ӕххуысы центр. Ахӕм хъӕппӕрис бахаста Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Тотчиты Георгий. Нами планируется организация реабилитационного центра на базе, ну, бывшей городской поликлиники, где будет расположено Министерство здравоохранения. Значит, мы планируем организовать там консультационный центр, ну или кабинет, пока как назовем, конечно, не точно, куда может обратиться любой человек. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъуыддаг аиуварс кӕнын хъӕуы ӕнӕмӕнг, цӕмӕй наци уа ӕнӕниз ӕмӕ психологон ӕгъдауӕй фидар. Уазиты Зӕлинӕ ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Оперативон ӕмӕ профилактикон мадзал МАК 2010, зӕгъгӕ, дарддӕр ӕххӕстгонд цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Уый фӕлгӕты ацы бонты рабӕрӕг кодтой ӕмӕ фесӕфтой 300 хъӕддаг гӕны къудзийӕ фылдӕр. Уый размӕ та ахӕм наркотикхӕццӕ зайӕгойтӕ ссардтой Бӕтӕхъойы хъӕуы ӕмӕ Елхоты. Ныр цы гӕны ӕвӕрӕнтӕ рабӕрӕг кодтой, уыдон ссардтой Бруты хъӕуы. Бынаты бакуыстой мидхъуыддӕгты министрады хайады ӕмӕ наркотиктӕ зилдух кӕныны ныхмӕ управленийы кусджытӕ. Уыимӕ ма сын ӕххуыс кӕнынц бынӕттон администрацийы дӕр. Гӕны къудзитӕ ӕркарстой ӕмӕ сӕ басыгътой. Ахӕм мадзӕлттӕ араздзысты бӕрӕг ӕмгъуыдмӕ. Пъӕлицӕйы кусджытӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй гӕн кӕм зайы, кӕнӕ йӕ барӕй кӕм ныссадзынц, ахӕм бынӕтты тыххӕй хъусын кӕной пъӕлицӕмӕ. Уымӕй уӕлдай ма административон ӕмӕ уголовон ӕгъдауӕй ӕфхӕрдзысты, цӕрджытӕ йӕ зӕххытыл ахӕм зайӕгой чи нӕ куынӕг кӕна, уыдоны. Фӕлӕ уӕддӕр наркотикхӕццӕ зайӕгойтӕй чи пайда кӕны, ахӕмтӕ дӕр ис. Барадхъахъхъӕнджытӕ закъонхалджытӕн ӕмбӕлгӕ ныхкъуырд раттынц. Ацы бонты рабӕрӕг кодтой, наркотиктӕ чи парахат кӕны, ахӕм адӕймаджы, Дзӕуджыхъӕуы 31 аздзыд цӕрӕджы. Ныр ӕм ӕвзиды ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон. Бӕлвырддӕр хабары тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады наркотиктӕ зилдух кӕныны ныхмӕ цӕстдарӕг управленийы кусджытӕ раиртӕстой наркотиктӕ уӕй кӕныны цау. Пъӕлицӕйӕгтӕ базыдтой, Дзӕуджыхъӕуы 31 аздзыд цӕрӕг йӕ хӕдзары наркотиктӕ кӕй дары. Фӕнд сӕ кодта апарахат кӕнын. Была получена информация о том, что 31 Барадхъахъхъӕнджытӕ нӕлгоймагмӕ сӕ цӕст дарын райдыдтой. Йӕ хӕдзары йын басгӕрсты рӕстӕг ссардтой наркотикты тыхтон. Криминалистты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уый уыд гӕн, йӕ бӕрц 240 граммы. Оперативон мадзӕлтты рӕстӕг ма фӕхӕст сты ӕлхӕнӕгыл дӕр. Уый разынд Мӕздӕджы цӕрӕг нӕлгоймаг. Закъонхалӕг радзырдта, ӕмбӕхст ранӕй сӕ кӕй иста, уый. Во время обследования квартиры задержанного мы выяснили, Барадхъахъхъӕнджытӕ басгӕрсты рӕстӕг куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй фыдгӕнӕг наркотиктӕ парахат кӕнынӕй уӕлдай ма сӕ зайын дӕр кодта. Уый тыххӕй йӕ хӕдзары уӕттӕй иуы сарӕзта хъӕрмуат. Нӕлгоймаджы хӕдзары ма ссардтой марихуанны дӕр, йӕ бӕрц 18 граммы. Уыимӕ ма скуынӕг кодтой 21 гӕны къудзийы. Ныртӕккӕ нӕлгоймаджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 228 статьямӕ гӕсгӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны фӕбада 12 азы. Пелиты Сабинӕ, Токайты Сослан, ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ республикӕйы сидзӕр сывӕллӕтты нымӕц фарон азимӕ абаргӕйӕ дзӕвгар фӕкъаддӕр. Ахӕм хатдзӕгтӕм ӕрцыд сидзӕр сывӕллӕтты хӕдзары директор Тменаты Феликс. Не сфӕлдыстадон къордӕн радзырдта, ныртӕккӕ статистикӕ хуыздӕрырдӕм кӕй ивы, уый. Бӕлвырддӕр, царды зын уавӕрты чи бахауд, уыцы сабиты царды тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕйы ӕрмӕджы. Цымӕ чи зӕгъдзӕн, ӕмӕ ацы ӕрыгон чызг футболӕй хъазын уарзы, уый? Уымӕй уӕлдай, зӕрдӕргъӕвдӕй алы райсом сысты ӕмӕ йӕ боны равгыл лӕмбынӕг бакусы. Александра куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсы йӕ цардмӕ, кӕд сидзӕр сывӕллӕтты хӕдзар хъомыл кӕны, уӕддӕр архайы, цӕмӕй дзы фидӕны ӕхсӕнадӕн аккаг адӕймаг рауайа. Здесь нас каждое утро будет. Мах райсомӕй райхъал кӕнынц авд сахатыл. Кӕд каникулты вӕййӕм, уӕд та аст кӕнӕ фараст сахатыл. Нӕ фӕстӕ бафснайӕм ӕмӕ ацӕуӕм хӕрынмӕ. 11-12 сахатыл та уынгмӕ рацӕуӕм, цӕмӕй ахъазӕм ӕмӕ нӕ фӕллад суадзӕм. Махмӕ ардӕм ӕрбацӕуы тренер. Цыппӕрӕм ӕмӕ сабаты нӕ арвиты хӕххон металлургон институтмӕ, цӕмӕй уым футболӕй ахъазӕм. Нӕ республикӕйы сидзӕр сывӕллӕтты хӕдзары хъомыл кӕны бирӕ сывӕллӕттӕ. Ацы бынатмӕ ӕрбахауынц 3 азы сыл куы сӕххӕст вӕййы, уӕд. Сывӕллӕтты хӕдзары директор Тменаты Феликсы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз аст сабийӕн разынд ног бинонтӕ. Работа наша заключается в основном. Махӕн нӕ сӕйраг хӕс у сывӕллӕттимӕ хъомыладон куыст кӕнын. Уыимӕ сывӕллоны бартыл кӕдфӕндыдӕр хъуыды кӕнӕм. Уымӕй уӕлдай ма нӕ кусджытӕ архайынц, цӕмӕй сывӕллӕттӕ бахауой канд ӕцӕгӕлон ныййарджыты къухмӕ нӕ, фӕлӕ ма тугхӕссӕг кӕмӕн бавӕййынц, уыдонмӕ дӕр. Ныртӕккӕ сывӕллон райсын кӕй фӕнды, ахӕм бинонтӕ бирӕ ис, фӕлӕ кӕнынц дызӕрдыг, уымӕн ӕмӕ сӕ алкӕй дӕр фӕнды ӕнӕниз саби райсын, кӕнӕ мад ӕмӕ фыд кӕмӕн нӕй, ахӕмы. Стӕй ма цавӕрдӕр уавӕртӕм гӕсгӕ исынц 5 кӕнӕ 7 азы кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕтты. Семья – это единственный институт для социализации ребенка. Сывӕллонӕн бинонтӕ куы нӕ уа, уӕд ын у тынг зын, уымӕн ӕмӕ ныййарджытӕ сабийӕн цы ахъаз фӕуой, уыдон ын куыд баххуыс кӕной, афтӕ ничи. Ныртӕккӕ ацы сидзӕр сывӕллӕтты хӕдзары алы уавӕртӕ дӕр ис, фӕлӕ цардмӕ куы рацӕуой, уӕд сӕ фылдӕр цыдӕртӕ хъӕудзӕн. Канд сӕхимӕ зилын сӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма сӕ ӕцӕгӕлон адӕмы хсӕн цӕрын хъӕуы. Сидзӕрты хӕдзары сӕрмагонд бынат ахсы хъомыладон куыст. Фӕлӕ бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ ӕрмӕст ныхӕстӕй хъуыддаг размӕ нӕ ацӕудзӕн, ома, цӕмӕй сабитӕн фидӕны царды ӕнцон уа ӕмӕ ӕхсӕнады мидӕг сӕхи хуыздӕр ӕнкъарой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы ӕрвылбоны хуымӕтӕг хъуыддӕгтӕм арӕхсын. Фӕлӕ, хъыгагӕн, арӕх алцӕмӕ афтӕ хорз нӕ фӕарӕхсынц. Уӕвгӕ та сын уавӕртӕ ис, фӕлӕ сын хъӕуы сӕ арӕхстдзинадӕн ӕххуыс ӕмӕ аргъгӕнӕг. Компетенцию входит. Мах хайадмӕ хауы сывӕллӕттимӕ социалон куыст кӕнын. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр у. Ома мах цы социалон куыст кӕнӕм, уый сын ӕххуыс у сӕ царды фӕндагыл. Сидзӕр сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕм бирӕ фадӕттӕ ис. Зӕгъӕм, рауагъдонты фылдӕр хайӕн сӕ бон у квотӕмӕ гӕсгӕ уӕлдӕр ахуыры бынатмӕ бацӕуын. Цӕрӕн бынат, ома ӕмдзӕрӕн, рахай кӕны ахуырады уагдон. Фӕлӕ цыфӕнды уавӕртӕ сын куы аразой, уӕддӕр сын сӕйрагдӕр у уарзон ӕмӕ ӕмбаргӕ ныййарджыты цӕстӕнгас. Къутӕрты Айдӕ Суанты Алан ахӕм хабӕрттӕ. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Бон информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйы ныхасы бар. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы дыккӕгӕм хайадмӕ ӕххуысагур ӕрбацыд бынӕттон цӕрӕг сылгоймаг. Куыд радзырдта, афтӕмӕй цы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕры, уый подъездӕй йын адавтой дыууӕ велосипеды. Пъӕлицӕйы кусджытӕ цырд фӕлӕууыдысты, сгарӕн агурӕн мадзӕлтты фӕрцы ссардтой фыдгӕнджыты. Фӕстӕдӕр уыдон пъӕлицӕйы хайады сӕ аххосыл басастысты. Куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй фыдракӕнд сарӕзтой барӕй. Уыдон ӕрзылдысты цалдӕр подъезды, афтӕмӕй фӕхӕст сты сылгоймаджы велосипедтыл. Фырцинӕй хӕдзары видеоцӕстдарды камерӕ ис, уый дӕр нал ӕрхъуыды кодтой. Пъӕлицӕйы кусджытӕ сӕ уайтагъд уый руаджы ссардтой. Велосипедтӕ сӕ хицауыл сӕмбӕлдысты. Пъӕлицӕйы кусджытӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой, сӕ мулк хъахъхъӕной. Сӕрдыгон рӕстӕг велосипедтӕ давыны хъуыддӕгтӕ сарӕх вӕййынц. Уымӕ гӕсгӕ сӕ ӕвӕрын хъӕуы хӕдзармӕ хӕстӕг, хуыздӕрӕн та ма видеоцӕстдарды камерӕты бынмӕ. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны архайынмӕ курдиӕттӕ бадӕттыны бар ис нудӕсӕм августмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны ахуырад ӕмӕ наукӕйы къабазы федералон цӕстдарӕн службӕ. Фӕлварӕн раттыны фадат ис скъоладзаутӕй сӕрмагонд рӕстӕджы иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн раттыны фадат кӕмӕн нӕ фӕцис, уыдон. Уыимӕ ма ӕнӕмӕнг предметтӕй ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕнты аххосӕй аттестат чи нӕ райста, уыдонӕн дӕр. Ивгъуыд азты рауагъдонтӕй сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕхуыздӕр кӕнын кӕй фӕнды, уыдоны сентябры фӕлварӕнмӕ нӕ бауадздзысты. Сӕ гӕххӕттытӕ бадӕттыны бар сывӕллӕттӕн уыдзӕн сӕхи скъолаты. Сентябры фӕлварӕн раттӕн уыдзӕн ӕрмӕстдӕр дыууӕ предметӕй – математикӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзагӕй. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты сырӕзт фӕсарӕйнаг студентты нымӕц. Ацы аз ахуыргӕнӕндоны къӕсӕрӕй бахызтысты студенттӕ Китай, Камерун ӕмӕ Сенегалӕй. Абитуриенттӕ ахуыр кӕндзысты ахуыргӕнӕг, фармацевт ӕмӕ стоматологы дӕсныйӕдтыл. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны пресс-службӕйы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ӕвзагзонынады къуылымпыдзинӕдтӕ не ййафынц. Уый тыххӕй фӕсарӕйнӕгтӕ ахуыртӕ ацыдысты цӕттӕгӕнӕн хайады. Студенттӕ цӕрдзысты фыццаг ӕмдзӕрӕны, уымӕй уӕлдай ма аспиранттӕ ӕмӕ стажерты хӕдзары. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ӕрцӕуӕггаг студентты нымӕц фӕфылдӕр дыууӕ хатты. Сӕ фылдӕр сты Узбекистан, Казахстан, Армени ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Ацы аз университетмӕ сӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтой 180 фӕсарӕйнаг абитуриенты. Ивгъуыд аз сӕ нымӕц уыд 67. Курдиӕттӕ исыны рӕстӕг фӕуыдзӕн августы, фӕсаууонмӕ ахуырмӕ та октябры кӕрон. Уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ зын зӕгъӕн у, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц. Ӕппӕтдунеон допинджы ныхмӕ агентад уӕззау атлетикӕйы дунеон федерацийы курдиатимӕ сразы ис. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, уӕззау атлетикӕйӕ фондз уӕрӕсейаг спортсмены допинджы тыххӕй ерыстӕй систой. Ахӕм уынаффӕ рахастой Мӕскуыйы допинджы ныхмӕ лабораторийы иртӕстыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Уыимӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕндӕр федерациты курдиӕттӕм дӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕны Ӕппӕтдунеон допинджы ныхмӕ агентады пресс-службӕ. Дыццӕджы агентадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ерыстӕй систой уӕрӕсейаг уӕззау атлетты Ӕлбегаты Руслан, Давид Бирджанян, Олег Чен, Егор Климанов ӕмӕ Тъуриты Тимӕйы. Уынаффӕ йӕ тыхы бацыд 12 августы 2010 азы. Багаты Алан рацыд хъӕбысхӕстӕй ӕппӕтдунеон ерысты финалмӕ. Турнир цӕуы Таллины. Тохты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ 92 килограммы уӕзы финалмӕ рацыд Багаты Алан. Цӕгатирыстойнаг богал фӕуӕлахиз Иран, Турци, Азербайджан ӕмӕ Германийы минӕвӕрттыл. Кӕронбӕттӕны уӕрӕсейаг фембӕлдзӕн америкаг Лукас Дэвисонимӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ 70 килограммы уӕзы бронзӕ майдан аккаг ссис Кудзойты Алан. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм чысыл рекламӕйы фӕстӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Кучиты Гарийы схорзӕхджын кодтой Фыдыбӕстӕйы рӕсугъддзинӕдты ордены фыццаг къӕпхӕны майданӕй. Ахӕм уынаффӕ бафыста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Ӕмбӕлгӕ гӕххӕтт апарахат кодтой барадон информацийы официалон порталы. Кучиты Гарийӕн майдан саккаг кодтой закъонцӕттӕгӕнӕн куыстмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссы ӕмӕ йӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй кӕны, уый тыххӕй. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, хицауады сӕрдары хӕдивӕг Кучиты Гарри у парламенты. Парламенты депутат. Хорзӕхджынгонд ма у нӕ республикӕйы ӕппӕты кадджындӕр хӕрзиуӕг Ирыстоны намысы майданӕй. Ацы аз нӕ республикӕйы сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ цалцӕггонд цӕуынц хъӕуты скъолаты спортивон залтӕ. Се хсӕн Суададжы скъола дӕр бындуронӕй цалцӕггонд рагӕй нӕ уыд. Ныртӕккӕ дзы арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый фенынмӕ Суадагмӕ араст нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Суададжы скъолайы спортивон залы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. 1960 азы йӕ бонмӕ бӕстонӕй цалцӕггонд нӕ уыд. Уыцы рӕстӕгмӕ бынтон заууатмӕ ӕрцыд. Йӕ царӕй тагъди ӕмӕ ӕркӕлынӕй тӕссаг сси. Йӕ пъолы уавӕр дӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕ уыд. Ныр къухы бафтыд залмӕ бындуронӕй базилын. Ныридӕгӕн ын аивтой йӕ цар, ӕрхафтой къултӕ ӕмӕ сӕ ногӕй байсӕрстой. Мидӕгӕй электропроводкӕ иууылдӕр ивд ӕрцыдис, уӕртӕ раздевалкӕтӕ кӕм уыдзысты, уыдон дӕр конд ӕрцыдысты, плиткӕ ма дзы сӕвӕрдзысты ӕмӕ уыдон цӕттӕ уыдзысты. Баззадис ма дзы проводкӕ конд ӕрцыд, отоплени дӕр уже конд у. Баззадис ма мӕнӕн шпаклеватгонд куыддӕр фӕуа, афтӕ ма пъол дӕр Уже баныхас кодтам, фӕйнӕг ДСП-мӕ фӕндагыл сты спортивный линолеум дзы уыдзӕнис, мӕ уыдӕттӕ дӕр ма ну, къуырийы мидӕг хъуамӕ мӕнӕ фӕуой ахуырст шпаклеватгонд, мӕ ма нын дзы баззайдзӕнис уӕд йӕ пъол бакӕнын. Залӕн йӕ къултыл сӕвӕрдзысты сӕрмагонд маттӕ, цӕмӕй дзы сывӕллӕттӕ ӕдасӕй сӕ рӕстӕг ӕрвитой. Залы ис дзаумӕттӕ ивӕн дыууӕ уаты ӕмӕ уыдон дӕр сног кодтой. Уыимӕ ма дзы сарӕзтой спортивон инвентарь дарынӕн сӕрмагонд бынат. Уӕдӕ ног кусӕнгӕрзтӕй дӕр ӕххӕстӕй ифтонг уыдзӕнис зал. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг уал дзы сӕвӕрдзысты баскетболӕй хъазынӕн щиттӕ. Спортзалӕн йе ддаг бакастмӕ дӕр зилынц, бӕстыхайӕн сахуырстой йӕ къултӕ, аразынц ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Зӕгъӕм, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сабитӕн дзы ӕвӕрынц пандус. Сабитӕн нырыккон уавӕрты спортӕй архайынӕн фадат кӕй фӕзындзӕн, уый скъолайы директор Козаты Зауырӕн тынг ӕхсызгон у. Рагӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты. Нӕ спортивон зал мӕнӕ дзы ма чи уа, кӕнӕ урочыты фӕстӕ, кӕнӕ физкультурӕ урочыты, уымӕн гӕнӕн нӕ вӕййы, уымӕн нӕ сывӕллӕттӕ тынг ӕхсызгонӕй цӕуынц уырдӕм. Ӕмӕ махӕй ӕхсызгондӕр никӕмӕн уыдзӕни. Уыди гъер дӕр мӕнӕ куы федтам нӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ райы куы бакӕсӕм, мӕнӕ дзы цы куыстытӕ цӕуынц, ӕртӕккӕ ӕмӕ цы хуызӕн уыдзӕни, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕн дӕр уыдзӕни тынг ӕхсызгон, ахӕм ног спортивон залы куы хъазой, уӕд. Фыццӕгӕм сентябры ног цалцӕггонд спортивон зал йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн Суададжы сабитӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕппӕтадӕмон конкурс «Эльбрусское кольцо» 2010-ӕм, зӕгъгӕ, йӕ тӕмӕны бацыд. Фондз паддзахады ӕфсӕддонтӕ сӕ фӕндаг кӕнынц Европӕйы ӕппӕты бӕрзонддӕр Эльбрусы хохы цъупмӕ. Архайынц дзы Уӕрӕсе, Инди, Марокко, Казахстан ӕмӕ Узбекистаны ӕфсӕддонтӕ. Ерыс кӕнынц хӕххон уавӕрты алыхуызон хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕныныл. Зӕгъӕм, сӕ иу хъыгдард чи баййӕфта, ахӕм мӕнгӕфсӕддоны хохы нысангонд бынатмӕ бахӕццӕ кӕнын. Ӕнтысджынӕй дзы разынд Уӕрӕсейы къорд, афтӕмӕй 100 баллы райстой. Иннӕ хӕслӕвӕрд ихджын фӕзы сӕрты ахизын. Хӕрдмӕ ссӕуын хъуыд 100 метры. Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты командӕ ацы хӕслӕвӕрды йӕхи равдыста иттӕг хорз. Ӕдӕппӕтӕй сын снысан кодтой 907 баллы. Дыккаг бынаты Казахстаны командӕ. Уыдон райстой 86 баллы. Ӕртыккаг къӕпхӕны аккаг та сси Узбекистаны иугонд командӕ. Ӕрӕмбырд кодтой 630 баллы. Ӕппӕтадӕмон конкурс «Эльбрусское кольцо» 2010-ӕм сарӕзтой дунеон ӕфсӕддон хъӕзтыты фӕлгӕты. Конкурсы къӕпхӕн кадджын уавӕры сӕхгӕндзысты 16 августы. Цӕгат Ирыстоны историон музей уыди радон равдыст. Хӕххон металлургон институты рауагъдон Анна Сагаманянц бацӕттӕ кодта «Краски жизни» зӕгъгӕ равдыст. Ацы мадзалмӕ ӕрбамбӕлдысты зындгонд нывгӕнджытӕ, ахуырдзаутӕ, архитектурӕйы факультеты студенттӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ. Уазджытӕ разыйӕ баззадысты ацы равдыстӕй. Анна Сагаманянц йӕхӕдӕг йӕ сабибонтӕй нырмӕ уарзы ныв кӕнын. Цыппар азы йыл куы цыд, уӕд йӕ размӕ сӕвӕрдта нысан, цӕмӕй фидӕны йӕ куыстыты фылдӕр ӕмбӕлой рухс хуызтӕ. Ныр йе ргом здахы рӕсугъд ӕмӕ аив нывтӕм. Цӕгатирыстойнаг адӕмы размӕ рахаста дыууын фараст куысты. Я уже несколько лет проживаю в Санкт-Петербурге. Ӕз цалдӕр азы дӕргъы цӕрын Бетъырбухы. Ӕвӕдза, цымыдисаг у, фӕлӕ фыццаг аз адӕймаг нӕ фембары, боныхъӕды ивддзинӕдтӕ йыл куыд ахадынц, уый. Мӕныл дӕр ӕцӕгӕлон горӕты ӕрхӕндӕг тӕваг сахадыдта, уыйадыл ныв кӕнын райдыдтон ӕмӕ нӕ фӕрӕдыдтӕн. Мӕ раз бацыдтӕн ахуырмӕ ГМИ архитекторыл ӕмӕ нын загътой, ӕрбацӕуын нӕ хъӕуы ардӕм, выставкӕмӕ кӕй фӕнды. Мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдис, тынг рӕсугъд куыстытӕ сты ам. Кӕронмӕ сӕ нӕма федтон, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Йӕ ном у «Утреннее пробуждение». Рӕсугъд хур, рӕсугъд денджыз, композиционный центр дӕр зынгӕ кӕны. Мӕ зӕрдӕмӕ уый тыххӕй фӕцыдис. Фӕлладуадзӕн рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Йӕ фӕстӕ ралӕууы сӕрды тӕккӕ фӕлмӕндӕр ӕмӕ хъармдӕр афон. Фӕлӕ специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы рӕстӕг балц кӕнынмӕ чи хъава, уыдонӕн баулӕфын бынтон фӕлмӕн аргъӕй нӕ рауайдзӕн. Зындгонд курортты цы хи хӕдзӕрттӕ ӕмӕ фысымуӕттӕ ис, уыдоны хаццон фӕзынаргъдӕр кодтой. Федералон порталы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Мир квартир, зӕгъгӕ, ацы аз ӕмткӕй райсгӕ курортты ӕргътӕ 7% фӕзынаргъдӕр сты. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ сӕрды хъармдӕр рӕстӕджы адӕмӕн сӕ фылдӕр гуылф кӕнынц денджызы былмӕ. Лӕггадгӕнджытӕн уый пайдадӕр вӕййы ӕмӕ уӕд ӕргътӕ уӕлӕмӕ стӕрынц. Уӕрӕсейаг экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм уавӕр фылдӕр сӕвзӕрдзӕн Анапӕйы. Уым иу бонмӕ уӕвыны тыххӕй фысымуаты бафидын хъӕуы 2583 сомы. Проценттӕй та у ӕвддӕсӕй фылдӕр. Иннӕ курортон горӕтты ӕргътӕ сты фарон азы хуызӕн 2000-мӕ ввахс. Зӕгъӕм, Туапсейы иу азмӕ ӕргътӕ схызтысты дыууӕ ӕнӕхъӕны ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хайы проценты. Новосибирскы та иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хайы проценты. Зынгӕ фӕзынаргъ сты Хъырымы баулӕфынӕн лӕггӕдтӕ дӕр, ӕппӕты тынгдӕр Ялтӕйы. Уым иу суткӕмӕ уӕвынӕн хъӕуы 4000-ӕй фылдӕр бафидын, авд ӕнӕхъӕны ӕмӕ дыууӕдӕсӕм хайы проценты. Уӕрӕсейы туроператорты ассоциацийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ адӕм фылдӕр се ргом здахынц Краснодары крайы курорттӕм, стӕй та Хъырымы. Цӕгат Ирыстоны дӕр кӕм баулӕфай, ахӕм бынӕттӕ бирӕ ис. Ацы рӕстӕг уырдӕм республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ фӕтындзынц тӕвд бонты хъармӕй бафсӕдынмӕ. Фылдӕр се ргом здахынц Дыгургом, Уӕлладжыр ӕмӕ Куырттаты кӕмттӕм. Зӕгъӕм, ӕппӕты уарзондӕр бынӕттӕй иу у Фыййагдон. Нырыккон улӕфты фадӕттӕ дзы аразынц. Бынӕттон цӕрджытӕ дӕр сӕ гӕнӕнтӕй пайда кӕнынмӕ арӕхсынц. Бирӕтӕ дзы сӕ фатертӕ дӕттынц хаццоны. Ӕргътӕ уын бӕлвырддӕрӕй ӕвдисӕм. Ӕппӕты асламдӕр ӕхсӕвиуаты аргъ у 5000 сомы. Чысыл хуыздӕр фадӕттӕ кӕй хъӕуы, уыдонӕн сӕ дзыпп иу суткӕмӕ хъуамӕ рафтид кӕной 7000 сомы. Уӕдӕ иттӕг хорз уавӕртыл йӕ зӕрдӕ чи нӕ ивы, уыдон та цӕттӕ уӕнт 10,000 ӕмӕ ноджы фылдӕр сомы бахардз кӕнын. Ныр канд Цӕгат Ирыстон нӕ, фӕлӕ ма ӕгас Цӕгат Кавказы республикӕты туризмы райрӕзтыл ныхас кӕнынц регионалон ӕмӕ федералон хицауады уӕнгтӕ. Сарӕзтой сӕрмагонд ӕмбырд. Архайдтой дзы ӕхсӕнадон ӕмӕ наукон кусджытӕ дӕр. Снысан кодтой туризмы райрӕзты пълан. Ӕрвыст ӕрцӕудзӕн Уӕрӕсейы хицауадмӕ, цӕмӕй йӕ сфидар кӕной. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министрады. Уым куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъуыды кӕнынц 2035 азмӕ Цӕгат Кавказы регионты мид-арӕнты туризмы рӕзты стратегийыл. Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министры хӕдивӕг Одес Байсултанов ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы хъуыддаг хъуамӕ инвестицион политикӕ зынгӕ фӕхуыздӕр кӕна. Стратегийыл кусы сӕрмагонд къамис. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Кавказы фысымуӕтты, отельты ӕмӕ хостелты нымӕц 2017 азы уыд 791. Гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ нымӕц 2024 азмӕ суа 99 мины бӕрц. 2035 азмӕ та 271 минӕй фылдӕр. Инвестициты бӕрц дӕр хъуамӕ фӕфылдӕр уа 978 милуан ӕмӕ 600 мин сомӕй ӕртӕ миллиардмӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады республикон хайады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ӕвддӕсӕм августы онг Цӕгат Ирыстоны тӕссаг уыдзӕн ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрадӕй гидромедцентры бӕрӕггӕнӕнтыл ӕнцайгӕ. Цы нтӕф рӕстӕг скодта, уым ма уыл ноджыдӕр ахады йыл. Уымӕ гӕсгӕ ирвӕзынгӕнджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр ӕмӕ бӕрнон. Нӕй хъӕдрӕбынты ӕмӕ хъӕдты судзгӕ ӕхсидӕвтӕ уадзӕн, тамакойы дымӕггӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм тӕссаг истытӕ. калын. Ӕвӕджиауы бӕрнон цӕстӕй кӕсын хъӕуы арт саразгӕйӕ. Хъуамӕ бӕлӕстӕм хӕстӕг кӕнӕ та хус быдырты цур конд ма цӕуа. Куы нал хъӕуа, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы ахуыссын кӕнын. Нӕй ӕвӕгӕсӕгӕй уадзӕн чысыл истӕмӕй дӕр зынг кӕуыл схӕцдзӕн, ахӕм бырӕттӕ. Искӕцы ран бӕрнон кусджытӕ зынгсирвӕзтӕй тӕссаг уавӕр куы расидой, уӕд уырдӕм ӕппындӕр нӕй цӕуӕн. Иугӕр цавӕрдӕр ӕууӕлтӕм гӕсгӕ, зӕгъгӕ, бамбӕрстат уый ӕмӕ кӕмдӕр зынг схӕцыд, уӕд ӕвӕстиатӕй хъусын кӕнын хъӕуы ирвӕзынгӕнӕн службӕтӕм. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Фылдӕр агурут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон стъӕлф ТВ-йы. Стӕй социалон хызты Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, фембӕлдзыстӕм райсом.